Aningaasanut inatsisissamut siunnersuut pillugu Naalakkersuisut avissaartuuteqqapput. 2016-imiit aalisakkanut akitsuussiisalernissaq matumani isumaqatigiinngissutaalluni. Illuatungiliuttullu tupigusuutigeqaat aalisarnermut naalakkersuisup naalakkersuisooqatini pineqartoq pillugu akerlianik isumaqarmat. Ja, det er kaotisk og pinligt. Inuugujoq, pingasunngornermi Qanorooq ilaatigut alianarluinnartumik nutaarsiassaqartitsisussaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit sisamat Ilulissat avannaatungaani nunaqarfiusimasup appat eqqaani ajunaarsimasut ullaaq nassaarineqartut politiit nalunaarutigaat. Nassaarineqartut taakkua sisamat ilagaat aappariit Danmarkimi Jyllandip avannaaneersut 70-it missaanni ukiullit nunatsinnullu feriartut kinaassusersineqarsimalereerput. Nassaarineqartut sinneri suli maannamut kinaassusersineqanngillat. Ajunaarsimasullu tallimaqarsimasinnaanissaat ilimagineqarmat politiit suli ujaasipput. Umiatsiaq ajunaalernermi kalerrisaarisoq Aasiaat raatiuanut ippassaq unnukkut qulingiluaqeqqalersoq kalerrisaarummik nassiussivoq. De oplysninger, som vi har fået, tyder på, at de har været Paasisagut malillugit Saqqaminngaanniit Ilulissat tungaanut ingerlaarsimapput. Aqqutaanilu arlaannik pisoqarsimavoq. Tamatuma nalaani silarluppoq Ilulissiaraluartullu qanoq pisimaneri ilisimaneqanngilaq. Ajunaarsimasut nassaarineqartut inuit sisamaapput, taakkunannga marluk kinaassusersineqareerlutik. Pineqartut tassaapput aappariit danskit Jyllandip avannaaneersut 70-it missaanni ukiullit. Vi er i gang med at identificere det andet. Nassaarineqartut allat marluk Ilulissanukaanneqareersut kinaassusersinniarneqarput. Iluliarmiunngillalli. Taakku qanittukkut kinaassusersinissaat naatsorsuutigaarput. Politiit ajunaalernermi kalerrisaarisoqarnerata kinguninngua ujaasinertik helikopterimik umiatsianik umiarsuarmillu aallartippaat. Nunaqarfiusimasullu appat eqqaani inuit sisamat ajunaarsimasut ullaaralaaq nassaarineqarput. Umiatsialli piginnittaa kalaaleq umiatsiarlu atorneqartoq suli maannamut ujaarineqarput. Vi eftersøger så lang tid, som der stadigvæk er håb. Vi ved jo Neriuutissaqartilluta ujaasissaagut. Susoqarsimanerami ilisimanngilarput. Tamanna paaserusullugu aamma ujaasivugut. Nassaarisaqanngikkuttalu pisumi uani alianartumi susoqarsimanera paaseqarfigisinnaanngilarput. Politiit Issittumi sakkutooqarfimmeersut peqatigalugit suli ujaasigallassasut Morten Nielsenip ilanngullugu oqaatigaa. 2015-imi aningaasanut inatsisissanut naalakkersuisut avissaartuuteqqapput. 2016-imiit aalisakkanut akitsuussiisalernissaq matumani isumaqatigiinngissutaavoq. Illuatungiliuttullu tupigusuutigeqaat aalisarnermut naalakkersuisup naalakkersuisooqatini pineqartoq pillugu akerlianik isumaqarmat. Aningaasanut inatsisissaq pineqarpoq. Aalisakkallu akitsuuserneqartalernissaat pineqarluni. Illuatungiliuttulli pisoq pillugu tupigusunnerat aamma uani pineqarpoq. Det er kaotisk og pinligt. Assut tukappoq kanngunaannarlunilu. Naalakkersuisut aningaasanut inatsisissatut siunnersuutaat Siumukkormioqataaniit akerlilerneqarnera toqqissimajunnaarnermut peqqutaavoq. Aningaasanut inatsisissaq massakkut isikkuat isikkoqartillugu akuerissanngilara. 2016-imi aalisakkanut akitsuutitigut 15 millioner koruuninik aallerniartoqalersaarnera Siumukkormiut politikkikkut oqaaseqartartuata akerleraa. Når man ikke er orienteret i det største parti om, hvad man har af politiske mål, så er der noget galt. Partiit annersaanni politikkikkut anguniakkat paasissutissiissutigineqarsimanngippata taava arlaatigut ajortoqarsimassaaq. Politikkikkulli oqaaseqartartoq kisimi akerliunngilaq. Tassami akitsuutiginialersaakkat Naalakkersuisut akunnerminni isumaqatiginngissutigaat. Finn Karlsen, taava imaappa aningaasaqarnermut naalakkersuisorlu illit aalisarnermut naalakkersuisut assigiinngitsunik isumaqarpusi? Naluara siunissami taamatut aningaasaqarnermut naalakkersuisut taanna siunissaq uani ukiut tulliani taamatut aningaasanik inatsimmi saqqummiussaqanngilaq, taamaattoqanngilaq. Akitsuutissat 2016-imi atuutsinniarneqalersaarput. Ukiormi taanna 15 millioner koruuninik pissarsissutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Altså, det kan man jo ikke se overhørigt. Asulu aappaaguani 50 millioner koruuninngorsimanissaat naatsorsuutigineqarluni. Jamen, jeg fik simpelthen kaffen gav. Tusarakku kaffisugara tupissutigingajappara, ilami naalakkersuisuni ilaasortaq aningaasanut inatsisissaq nammineq akuersissutigeqataaffigisimasani akerlilermagu paatsuuallannarnermik. Isumaqarpunga oqallinneq torinngitsumik ingerlalerneranut peqqutaasoq tusagassiuutininngaanniit apeqqutit aningaasanik inatsisissap imarisaanut tunnganngitsut sammineqarnerannik aallaaveqarnerusut. Aappaagumut Naalakkersuisut kommunit akornanni naligiissaarinnissamut pilersaarutaat arlariinnik sakkortuumik isornartorsiorneqareersorlu naalakkersuisooqataasumit aamma isornartorsiorneqarpoq. Isornartorsiorneqartoq erserpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata tullia Steen Lynge Naalakkersuisut 2015-imut naligiissaarinissamut taasimmata akerliulluni taasimmat. Naalakkersuisooqatigiit allaffeqarfiata silataani ulapputileruttorput. Illorsuullu iluani una, tassalu 2015-imut aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aamma ulapputigineqaleruttorpoq. Tamatumunngalu atatillugu naligiissaarinissamut pilersaarut naalakkersuisooqatigiinniit aggustip 20-ani qamani taasissutigineqarpoq. Uanga tassa akerliullunga taasisimavunga pissutigalugu tunngavilersuutigineqartut, atorfissaqartinneqartut paasissutissat piginnginnatsigit. Taamaattumik naalakkersuisut taanna suliaq aalajangiiffiginialermassuk akerliullunga taasisimavunga. Nunat assigiinngitsut akornanni siunnersorteqarfik ukiorpassuarnilu nunatsinni aningaasatigut aamma kukkunersiuinermik siunnersuinermik suliaqartut PDU-p naligiissaarinissamut tunngatillugu nalunaarusiornerminni kisitsisit paasissutissallu naammattut pigineqanngitsut taamaammallu naligiissaarinissap kingunissaa tamakkiisumik ilisimaneqannginnerannut inerniliinerat Steen Lyngep akerliliilluni taasineranut tunngaviliivoq. Ilaatigut oqariartuuteqarpoq aalajangiinissamut tunngavissat tamakkiisumik pigineqanngitsut, taamaattumik aalajangiisoqassappat politikkikkut aalajangiinerussasoq. Taannalu uanga pisariaqartissimavara aalajangiissaguma taava qanoq kinguneqarnissaa. Steen Lynge 2015-imut naligiissaarinissaq pillugu Naalakkersuisut taasitinneqarmata kisiartaalluni akerliulluni taasivoq. Akerliliininili naalakkersuisooqatigiinnermut kinguneqartinnianngilaa. Naamik, isumaqanngilanga suleqatigiinnerput innarlerneqartoq aamma innarlerneqartariaqartoq. Pissutigalugu politikkikkut suliaqarnermi isumaqatigiinnerit aamma isumaqatigiinnginnerit nalinginnaapput, taakku inissaqartariaqarput. Aatsitassanik uranitalinnik piiaanermi qummut uranip qanoq annertutiginissaanik ukiamut killilisoqassaaq. Tamanna paasinarsivoq Siumumeersup Karl-Kristian Krusep Naalakkersuisunut ippassaq peqqusinerata kingorna. Maanna killiliinissamut piumasaqaatissat pillugit aaqqissuutissat misissorneqaleruttorput. Piumasaqaatit ilaat qanoq issanersut nunatta Danmarkillu akornanni isumaqatigiissutiginiarneqarput. Nunallu tamalaat aamma akornanni isumaqatigiissutit misissorneqarput. Taamaalilluni uranimut naaggaarluinnarnerup siorna atuutsinneqarunnaarneraniit aatsitassat qanoq annertutigisumik uranitaqarsinnaanissaannut killiliisoqartussanngorpoq. Qummut killiliinissaq misissukkat ilanngivaat aammalu tassunga atatillugu naatsorsuutigaarput ukiamut saqqummiussisinnaassalluta, qummut killiliinissami saniatigooralugu qanoq annertutigeqqusaanersoq. Saffiumas qaqutigoortunik qalluinialersaarnermi taava urani saniatigooralugu imaluunniit thorium qanoq annertutigeqqusaassanersoq. Meeqqat nunani avannarlerni atugaat pillugit inuit 250-inik ikinnerunngitsut Katuami ulluni pingasuni isumasioqatigiileruttorput. Uani isumasioqatigiinnermi meeqqat ajornartorsiutaat annertuumik oqaluuserineqarput. Oqaluuserineqartut ilagaat kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit, persuttaasarnerit, sumiginnaaneq, minnerunngitsumillu sumiiffinni avinngarusimasuni ajornartorsiutinik inunnik isumaginnittoqarfinnut apuussinissap ajornakusoortinneqartarnera. Peqataasut Toqqaannartumik meeqqanik sullissisuupput, soorlu tarnip pissusaanik ilisimasaqartuullutik, inunnik isumaginnittoqarfimmeerlutik, nakorsat ilaallu ilanngullugit. Isumasioqatigiinneq Nordisk Forening mod Børnemishandling og Omsorgssvigt kalaallit nunatsinni Nunat Avannarliit meeqqanik atornerluineq sumiginnaanerlu akiorniarlugit peqatigiiffianik nutserneqarsinnaasumik nutserneqarsinnaasoq aaqqissuunneqarpoq. Siullerpaamillu aatsaat nunatsinni taama aaqqissuussisoqarluni. De vilkår, som børn har i tyndt befolkede områder, de er meget specielle. Og der synes vi, at vi Meeqqat sumiiffinni avinngarusimasuniittuni atugarisaat immikkuullarissuupput. Nunanimi avannarlerni najugaqartuni nalinginnaavoq inuit ilaat avinngarusimasuni najugaqartarnerat. Taamaammat nunat avannarlerneersugut ilisimasatsinnik ataatsimoorluta avitseqatigiinnissaq pingaartipparput. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen Nuummi Katuami toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Nuunu, susassaqartut oqaloqatigiissutissaqarsimaqigamik kakkatersuupput. Tassa aap oqaatigisinnaavara ualimut maaniikkama Katuami kaffisoriarnerisa nalaani oqallinneq annerteqaaq, tassani avannaaninngaanneersoq kujataaninngaanneersoq oqallinnerat annertupput ajornartorsiutit qanoq iliuuseqarsinnaanerminnik pillugit. Massakkut nikorfaqatigivara Katuami Naja Kielsen, Kommune Kujallermi tarnip pissusaanik immikkut ilisimasaqarputit. Uani oqaluuserisarsi tassa kinguaassiuutitigut nappaatit, kinguaassiuutitigut atornerluisarnerit. Ammaanerineqarnernissaat. Ilisarisinnaaviuk? Tassa maani eqqartugarput Nuummi assigiinngitsut amerlaqaat, sumiginnagaanerit kinguaassiuutitigut atornerlugaasarnerit pillugit qanoq silluta oqallisigineqarnerulernissaa maani oqallisigeqattaarparput. Avannaani aamma Sverigeminngaanniit Norgeminngaanniit saqqummiisoqarpoq, taakku periusai saqqummiuttaqattaarpaat pissarsianik ulikkaarpugut. Aamma ilisarnarpoq soorunami oqaluuserineqarpallaannginneri nunatsinni. Soorunami ullumikkut allaalaarpoq meeqqat ammaneripput aamma taakku saqqummiinerunissarput ullumikkut ammaffigineruvaat siornatugorninngaanniit, taanna malunnarpoq ilisarnarpoq. Tassa uani oqaatigineqarpoq ammanerulissasuut. Qanoq ammanerulersinnaavugut? Tassa meeqqat uku immaqa oqarusunngitsut inersimasut kinguaassiuutitigut atornerluneqarsimallutik. Soorunami imatut uagut nunatsinni inunnut sullissisuusugut pingaarpoq illoqarfitsinni oqallissaarnissaq ammasumik, illoqarfitsinni assigiinngitsunik oqallitsitsinerit oqaluuseralugu sunaana taanna kinguaassiuutitigut atornerlugaasarneq immaqaluunniit sumiginnagaaneq qanoq isumaqarpassuua saqqummiisarneq illoqarfinni pisariaqartipparput inersimasut meeqqallu aamma paasinerulernissaat taanna anguniarlugu qanoq ittut sumiginnaasaqartarpa. Tamakku inuiaqatigiinni oqallissaarinerulernissaq pingaaruteqarpoq. Uani qanoq atorsinnaaviuk paasisatit illoqarfinnut uterivit? Soorunami atorneqarsinnaaqaat qanoq isilluta sulinerisinnaavugut illoqarfitsinni. Suliagut annertoqeqaat kisianni aamma soorunami qaamarsaaneq illoqarfitsinni oqallissaarineq annertunerulertariaqarpoq taavalu suleqatittunnut taakku paasisagut ingerlateqqinnissaat ingammik inuiaqatigiinnut aamma. Apeqqut kingulleq, kikkunuku ammanngitsut taamatut sullissisunik oqarnissaminnut? Soorunami taanna apeqqut angisoorujussuuvoq. Kisianni maani ilisimasakka aallaavigalugit ilaqutariit ingerlanerluttuusinnaapput. Meeqqat inersimasumik immaqaluunniit qanigisaminnik iluamik tatigisaqanngitsut matoqqanerusarput inoqatiminnut ammarnissaminnik. Sumiginnagaanerit kingunerani. Naja Kielsen, qujanaq apersorsinnaagakkit. Inatsisartut ataatsimiittarfissaata inissinneqarnissaa pillugu Nuummi innuttaasunik Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaatigut tusarniaasoqarpoq. Maannali paasinarsivoq peqquserlulluni taasinissaq arlaleriarluni taasinissaq ajornanngitsoq. Tamanna e-mailit ilumuunngitsut atorlugit KNR-imiit misilittaanitsigut paasivarput. Kommuneqarfik Sermersuumi najugallit 50 procentiisa NemID-qannginnerat peqqutigalugu e-mailit atorneqassasut aalajangiunneqarsimavoq. 10.000-inik taasisoqarsimappat taavalu nittartakkatsinnut inuit ataasiakkaat alakkarsimasut 5.000-iinnaappata taava ajortoqartoq takusinnaassavarput. paasissutissanillu passussinitsinni tamanna eqqaamasariaqarparput. Kommuneqarfik Sermersuumi siunnersorti Carsten B. Jensen oqarpoq. Taavalu allarluinnarmut saarulliitami eqqaannarneqartartut mamaqarluartumik peqqinnartumillu nerisassiarineqarsinnaapput. Nerisassaatitta atorluarneqarnerulersinnaanissaat anguniarlugu Kujataani nittarsaassinersuaqaluttorpoq. Sunaaffa aamma saarulliitami tipsiliarineqarsinnaalluaraluarput. Tassa sulialaartukuluupput kisianni nuannaralik ajunngillat. Pitsi Thomsenikkut pisiniarfimmi tipsisinatik saarulliit amia atorlugit tipsilianik nerisaqarluartalersimapput. Saarulliit amia saleriarlugu. Saleriarlugu, salilluariarlugu aggortarpara. Taava soorlu aggoriarlugit uku imaat. Uanga massakkut atorpara uanga hvedemel, tarajaleerlunga aamma qeqqussaratsillu akulerullugit taava tarajaritippakka. Minutsit marluk atorlugit uuliamut sianneqartarput. Aalisakkanik allanik aamma misiliisariaannaavoq. Kisianni nalunngilara aalisakkat amii orsoqarpallaarpata soorlu iluarpallaarnavianngilaq. Tarajalernererusukkaa. Arfininngorpat aallartittumik nerisassaatigut Narsami, Qaqortumi Alluitsup Paani Nanortalimmilu nittarsaaneqaqqittussaapput. Pisinnaasat tamarmik ajornanngippat arfininngorpat aqqanerninngaanniit sisamat tungaanut illoqarfiit qeqqat ammavoq. Nunatta pissarititaanut sunilluunniit naatitat, paarmat, neqit, aalisakkat, pujuukkat, suulluunniit taamaatillugu imaluunniit sanareerlugit takanungarlutik akiliiniariartorsinnaapput. Arfininngorpaannaanngilarli. Arfininngorpat sapaatiippat sisamanngorpat tulliani tallimanngorneq arfininngorneq sapaat aamma ingerlaqqissapput. Neriuppunga amerlasoorujussuuvoq atorluassagaat, nalunnginnakku inuppassuit nunatta pissarititaanut pissanganartunik mamartunik sanarraattartut. Uku chipsi. Kujataani aaqqissuussarnertut nunatta sinnerani aaqqissuussilernissaq kaammattuutigineqarpoq. Piffissap imaalineq tulloq pissutigalugu piffissap imaalineq peqartaqigatta. Sineriammi siammartikkusunnaqaaq taavalu aamma pimoorullugu ukiuunerani piareersarneq aallartillugit innersuussiginarusaqaaq. Imaalluni taava inuit amerlanerit siusinaarlutik piareersarniassammata. Kisianni una pingaartinnerussavara taava inuit allat ilinniartigisallugit qanoruna sananeqartartut. Nammineq sanasalerniassammata. Taamalu. Kujataani arfininngorpamiit septembarip arfineq-aappaata tungaanut nerisassaatitta nittarsaanneqarnissarsuani aamma allanik pisussarpassuaqarpoq. Aasaq sakimminaraluaqaangaasiit ullulli unigatik ingerlajuarmata tassuugunnguaq ukialeqqissaangaasiit imaluunniit ukialissaqaangaasiit. Tassami Avanersuup ilaani aqagu ilaatigut nittaallertarsinnaanissaa TMI-mit ilimasaarutigineqarpoq. Minik Jeremiassenillu taanna tassuugu saqqummiutissavaa. Aqagu kingumut tutsiuteqqikkumaarpugut, unnuk atorluarisiuttoq.